Diyan. Diyan. Kakain ka nito? Yummy! Mamaya na. Yummy! Oy! Mamaya na kayo, wala pang ano. Yummy! Dry fish. Dry fish. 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 Yummy. Sabi mo, yummy. Yummy fish. Yummy. Yummy fish. Oh, napakasarap. Hindi ka muna. Ay, mamaya na yan. Mamaya na yan. Mamaya muna kainin yan. Paborito talaga yung tuyo ng anak ko. Alam mo, kumakain tuyo. Kumakain na ng tuyo agad yan, oh. Yummy! Hindi talaga kami nag kumakain kung walang tuyo kasi paborito niya talaga yung tuyo, oh. Tingnan mo. Guys, paborito talaga namin yung tuyo, guys. Yan guys, oh, napakasarap yung tuyo, guys.